بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рузманалде унаго гьаризе сунахьулел жалазул ункъабилеб сунатаб жояхьул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, бегьулин абун, красить гьабураб ретӀел ретӀине, бокьараб кьералдалъун жиб красить гьабураб бугонигицин, амма загӀфиран абулеб красителалдалъун красить гьабураб ретӀел хутӀун, гьеб ретӀел ретӀине хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, нажасаб жо бахараб ретӀелги ретӀине хӀалалаб бугин абун, ай бегьулин абун, какихьи хутӀун, гьединго тӀаваф гьабулеб мехалъги хутӀун, хутӀба гьабулеб мехалъги хутӀун, амма гъоб ретӀелалда яги къаркъалалда реччел гьечӀонанани, гьеб мехалъ бегьулин абун гъоб нажасаб жо бахараб ретӀел ретӀине. Амма щибниги чара гьечӀехиги гьечӀогун, хвараб жояхьул тӀван ретӀине бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, доб хвараб жо кваназе кьезе бегьулин абун хӀинчӀалда рехьарахье, амма кафурчиясе доб хвараб жо кваназе кьезе бегьуларин абун, гьединго нехеца цӀалана кваназе кьезе бегьулин абун нажас хьараб жо хӀайванахье. Гьединго нехеца цӀалана гъоб пилалъул ракьа хӀалтӀизабизе бегьулин абун бетӀералдаги мегежалдаги, гъоб пилалъул ракьаялдаги бетӀералдаги мегежалдаги реччел гьечӀонани, гьединго нажас хьараб жоялдалъун чирахъ баккизеги бегьулин абун, амма болъон гьоялъул нажасаб жоялдалъун нажас хьичӀеб, машкӀидалда нажасаб жоялдалъун чирахъ баккизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана ракь тамах гьабизе, хьикӀ гьабизе бегьулин абун нажасаб жоялдалъун, гьединго гьой хьихьизе бегьуларин абун, чан гьабизе хьоло хутӀун яги боцӀи, яги яхъжал тӀуниялъе гӀоло хутӀун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, чӀужугӀаданахье бугонигицин, дарай гореб цогидаб жоялдалъун къачӀазе, берцинабизе КагӀба гореб цогидаб жо карагьатаб бугин абун, амма дарайдал жоялдалъун хӀарамаб бугин абун жинца цо жо берцинабизе, къачӀазе. Нехеца цӀалана рузманалде ине бокьарав чиясе сунатаб бугин абун тӀоцебе рогьел баккун хадусан жив чорде рузман къоялъ. КӀиабилебги нехеца цӀалана хутӀба гьабулев чиясе хутӀун хутӀарал чагӀазе рузманалъул какде цудун ине сунатаб бугин абун кӀиабилеб. Лъабабилебги сунатаб жо нехеца цӀалана, жиндир берцинаб хьикӀаб ретӀелалдалъун жив къачӀай вугин абун. Ункъабилебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وتعمم لخبر إن الله وملائكته يصلون على أصحاب العمائم يوم الجمعة. Ункъабилеб рузманалде унав чиясе гьаризе сунатал жалаздасан бугила жинца жиндир бетӀералда чалма къайи. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасги гьесул малаикзабацаги гъов чалмабазул, чалмаби жодоца къарал чагӀазде салат битӀулила Аллагьасги, гьединго Аллагьасул малаикзабацаги рузман къоялъ. Рузман къоялъ чалмаби къарал чагӀазде Аллагьасги Аллагьасул малаикзабацаги салат битӀулила. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀологи рузман къоялъ чалма къазе сунатаб бугила. Чалмаги къан бараб какин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хирияб бугин абун, чалмаги къачӀогун бараб 25 какалдаса. Гьединго рузман къоялъ чалмаги къан бараб рузманалъул как жиб хирияб бугила чалмаги къачӀогун бараб 70 рузманалъул какалдаса. Гьединго ГӀали асхӀабасдасан радияллагьу гӀанхуясдасан бицанила, Чалма бийила, гьеб бугин абун, гӀарабазул тӀад лъолеб корона гӀадинаб жо. Гьединго ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, малаикзабазул чалмаби рукӀанин абун Бадруялъул гъазават бугеб къоялъ хъахӀаллъун, ХӀунайналъул гъазават бугеб къоялъ гъол малаикзабазул чалмаби рукӀанила багӀаралин абулеб буго ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс. ويسن لسائر الصلوات, гьединго суннатаб бугила бетӀералда чалма къазе, рузман къоялъ гореб цогидал каказеги суннатаб бугила доб чалма къазе. وورد في حديث ضعيف ما يدل على أفضلية كبرها. ЗагӀипаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисалда бачӀанила жинца тӀоритӀил гьабулеб жо гъоб чалма кӀудияб хирияб букӀиналде, кӀудияб халатаб чалма къазе хирияб букӀиналде тӀоритӀил гьабулеб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, загӀипаб хӀадисалда бачӀанила. وينبغي ضبط طولها وعرضها بما يليق بلابسها عادة في زمانه. Доб чалмаялъул халалъиялъеги гӀеблъиялъеги гӀорхъи чӀезабизе рекъолила гъоб чалма жинца къалев чиясда рекъараб жоялдалъун, гӀадаталда гъосул заманалда гъоб чалма къалеб мехалъ гъосда рекъараб жоялдалъун халалъиялъеги гӀеблъиялъеги чалмаялъул гьединан гӀорхъи чӀезабизе рекъолила гӀадаталда. فإن زاد فيها على ذلك كره. ГӀадаталда гъосул заманалда гъосда рекъараб чалмалдаса халатги гӀебги гьабунанани, гьеб карагьатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وتنخرم مروءة فقيه بلبس عمامة سوقي لا تليق به وعكسه. Факъигьасул, ай гӀалимчиясул къартӀ хвезабулела, честь хвезабулела жинца чалма къаялдалъун базарганасул чалмаялдалъун. Базарганасул чалма къалеб бугонани гӀалимчияс, гъосул къартӀ гъолъ хвезабулела гъосда жиб рекъолареб букӀиналъе гӀоло. Гъосда жиб рекъолареб базарганасул чалма гӀалимчияс къананани, гьелъ гьесул честь, къартӀ хвезабулела. Гьединго гӀаксалда ретӀанани, базарганас гӀалимчиясул чалма къананани, гъосда жиб рекъолареб, гъолъги дов базарганасул честь, къартӀ хвезабулела. قال الحفاظ: لم يتحرر شيء في طول عمامته صلى الله عليه وسلم وعرضها. ХӀафиззабаца абунила, ай хӀадисазул гӀелму жодода лъалел, хӀадисал жодода лъалел гӀалимзабаца абунила, щибниги жо доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чалмаялъул халалъиялъул хӀакъалъулъги, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чалмаялъул гӀеблъиялъул хӀакъалъулъги щибниги жо бачӀинчӀин абунила хӀадисазул гӀалимзабаца. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имаму Нававияс рехсанин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чалма букӀанин абун къокъаб, гьеб къокъаб чалма аварагасул букӀанинги абун, 6 натӀ жиндир бугеб. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, халатаб чалмаги букӀанин абулеб буго ал-Имаму Нававияс, гьебги букӀанила халатаб чалма жиндир халалъи бугеб 12 натӀ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال الشيخان: من تعمم فله فعل العذبة وتركها ولا كراهة في واحد منهما. КӀиявго шайихас абунила, ай ал-Имаму Нававиясги, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи РафигӀиясги абунила, щив чи вугонигин абун, жинца чалма къан, гьев чалма къарав чиясе бегьулела жинца гъоб чалмаялъул рачӀ, ай ахир, биччан тезеги, гьединго биччачӀогун тезеги бегьулин абунила ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги. Ай бетӀералда чалма къараб мехалъ гъолъул гъоб рачӀ ГӀодоб биччан тезеги, биччачӀогун тезеги бегьулела. Щибниги карагьалъиги гьечӀила, гьеб кӀиялъулго цояб жинца гьабунанани, я биччан тани, я биччан течӀонани, гьелъулъ щибниги карагьалъиги гьечӀин абунила ал-Имаму Нававиясги, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи РафигӀиясги. زاد النووي: لأنه لم يصح في النهي عن ترك العذبة شيء، انتهى. Ал-Имаму Нававияс долде тӀадеги цӀикӀкӀинабунила, нехеца гьабсагӀат цӀаларабхьи, ал-Имаму Нававиясги РафигӀиясги абунин абун, гъоб чалма къалев чиясе бегьулин абун жинца гъоб чалмаялъул ахир биччан тезеги, биччачӀогун тезеги. Ал-Имаму Нававияс гьелде тӀадеги цӀикӀкӀинабунила, доб биччан теялъухъе, биччан тункӀутӀиялъухъе щибниги нахъе чӀвай байинчӀин абун аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, гъоб чалмаялъул рачӀ биччачӀун теялдасан нахъе чӀвайи кьучӀаб куцалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисалда бачӀинчӀин абулеб буго ал-Имаму Нававияс. Ал-Имаму Нававияс абураб жо лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нахърилълъине Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.